Bonjour à tous, alors je voulais vous présenter ici un hub qui permet d'étendre les possibilités de connectique d'un ordinateur portable ou autre, du moment que vous avez un port USB-C. Alors, on va en faire le tour ensemble pour vous montrer un peu ces possibilités. Donc vous avez, à commencer par la tranche la plus fine, un port réseau RJ45 qui supporte des vitesses de 10 mégabits, 100 mégabits par seconde ou 1000 mégabits par seconde, donc port gigabit. Vous avez un port VGA que je n'utilise pas. Vous avez deux ports HDMI qui peuvent supporter jusqu'à une résolution maximale de 4K à 60 Hz. Vous avez deux ports USB type C 3.1, donc jusqu'à 10 gigabits par seconde maxi. Vous avez ici un port USB-C également 3, donc un port USB-C 3, mais compatible Power Delivery jusqu'à 100 watts, donc qui vous permettra d'alimenter votre portable. Vous pouvez brancher donc l'alimentation de votre ordinateur portable sur ce port et le câble ici sur le port d'alimentation, sur le port de votre PC, compatible lui aussi Power Delivery. Sur l'autre face, on continue notre visite donc de ce hub. Vous aurez donc, on va le mettre à l'endroit, d'abord deux lecteurs de cartes, un lecteur de carte micro SD et un lecteur de carte SD. Vous avez ensuite un port USB 2, alors moi je l'utilise en principe pour le clavier, puisque j'ai pas besoin de beaucoup de débit, l'USB 2 c'est limité à 40 mégas par seconde en gros. Vous avez deux ports USB 3, et pour finir vous avez un port USB 3.1 au format USB-A, ces trois ports. Voilà, donc quelque chose vraiment de compact, qui glisse facilement dans la sacoche, mais qui permet encore une fois d'étendre la connectique de votre ordinateur.